Архонкӕй рагӕй цӕмӕ бӕллыдысты, уыцы ӕхсызгондзинад сыл ӕрцыд. Сарӕзтой дзы Александр Невскийы номыл ног аргъуан. Станцӕйы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иу къахдзӕф Хуыцаумӕ фӕхӕстӕгдӕр сты. Ныр цыфӕнды рӕстӕг сӕ бон уыдзӕн аргъуанмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ дунескӕсӕгмӕ бахатын. Ног кувӕндоны куыд цин кодтой ӕмӕ сӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ис, уый радзырдтой нӕ уацхӕссӕгӕн. Хуыцаубон Архонкӕйы цӕрӕг чырыстон адӕмӕн уӕлдай ӕхсызгон вӕййы. Алчидӕр сӕ йӕ бон райдайы Хуыцаумӕ скувынӕй. Фадат кӕмӕн ис, уый та ацӕуы аргъуанмӕ. Абон нӕм стыр бӕрӕгбон и ам Архонкӕйы байгом и нӕ аргъауӕндон. Хуыцауӕн табу, адӕмӕн уыдзӕн бынат, кӕм кувой, Хуыцауы ном кӕм арой. Хуыцауӕн табу. Тынг ӕхсызгон мын у абон бон. Мӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын адӕмӕн, чи ххуыс кодта, чи бахъиамӕт кодта ацы хабарыл. Ацы бон дӕр райдыдтой фӕткмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ног ран. Аргъуанмӕ ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Стыр бӕрӕгбон сын у. Станицӕйы сарӕзтой къняз Александр Невскийы номыл кувӕндон. Ацы цаумӕ 80 азы ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уӕвгӕ дзы кӕддӕр уыд, фӕлӕ йӕ советон рӕстӕджы фехӕлдтой. Ныр ӕй сног кодтой. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сӕм тынг фӕкаст сӕ хъӕуккаг, нӕ республикӕйы парламенты депутат Сабанты Руслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хӕсыл банымадта ацы арӕзтадмӕ йе вӕрӕн бахӕссын. Это святое дело. Ацы хъуыддаг нын ӕнустӕм баззайдзӕн. Фӕнды мӕ, цӕмӕй аргъуаны дзӕнгӕрджыты зӕлтӕ бирӕ азты хъуысой, цӕмӕй ардӕм цӕуой, Хуыцаумӕ кувой, кӕрӕдзимӕ уой зӕрдӕхӕлар, цӕмӕй дунейы уа сабырдзинад. Аргъуаны бӕрӕгбон райдыдта зарджытӕй, уый фӕстӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Алайнаг алчер Леонид райдыдта кадджын аргъуыдтӕ. Уый фӕстӕ уырнӕг адӕм сарӕзтой дзуӕрттимӕ цыд, дин ӕмӕ сӕ бӕрӕгбон ӕрбангом кодта. Адӕмы хъуыдытӕ, сӕ бӕллицтӕ, сӕ куывдтытӕ уыдысты иу. Иу хатт дӕр ма мӕ фӕнды Архонкӕйы станицӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кӕнын. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы сабырдзинад, ӕнӕниздзинад, Хуыцауы хорздзинӕдтӕй хайджын уӕнт ӕмӕ сын ӕххуысгӕнӕг уӕд. Абонӕй фӕстӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ Александр Невскийы номыл аргъуаны арӕзт цӕудзысты ӕппынӕдзух. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзы кусын райдайдзӕн сауджын. Уый сбӕлвырд кӕндзӕн мадзӕлтты фӕтк. Гӕззаты Зӕринӕ, Ангелина Васильева, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.